Tsali khu 240, 240. Tsali khu 190. 190. Tsali khu 195. Khu 195. Jihova bu zayie ngulie kezhü pie tsülie, rüsuo se puo mhodzü nu vorlie, mesa di puo rüsuo rüsuolie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di kepelemiako pete kelhou shüyawe. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou hanu, eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor bu Niepuu die se zhapu chüshütuo. Siro tsiedo uko Khrista kepele kro keze di Niepuu hie nu rei kepekrotuo mu eno Dr. Rükovilie Sachü Pastor bu Niepuu hie nu zapu teiu nu puo bu zapu chüshütuo. Tsie uko pete keze Tsalikhu 36, Tsalikhu 36 chüpie Niepuu tshelienu, Eli Rükosanuo mu eno Petsüsetuo unie bu share uko tashütuo. A kelhou chü pekrei pie krei krowata zo, Jisu a nu keler nhie nu. Thiedzütho puo mengu kevor u vorte ho, Jisu a nu keler nhie nu. Jisu a nu keler nhie nu. Jisu a nu keler nhie nu. A nei pie a nei thor puo ze di bate we. Jisu a nu keler nhie nu. A rükerüzhüko khapie kephrewate, Jisu a nu keler nhie nu. U ma pie a perhu kewako ngu mote, Jisu a nu keler nhie nu. Jisu a nu keler nhie nu. Jisu a nu keler nhie nu. A nei pie a nei thor puo ze di bate we, Jisu a nu keler nhie nu. A dzüku tuo zoru kezie puo nguliete, Jisu a nu keler nhie nu. Bolu nu puo kedi kharu nguliete, Jisu a nu keler nhie nu. Jisu a nu keler nhie nu. Jisu a nu keler nhie nu. A nei pie a nei thor puo ze di bate we, Jisu a nu keler nhie nu. Zapu die bu ketherü puotei selietuo. Ketholeshü kephrü Dr. Kevimetuo Liezietsu bu Ketholeshü keweu phrüshü. Enoli Neilhoubi Keretsü bu Ketholeshü kesau phrüshü. Kechakechü Eno Kruyie Pienyü uko deacon. Mu ketse nu zapu chüshüketuo Eli Kenei Sachü mu puo zeko. A tsiedo phrüpie kezashüketuo liro, Pulakeshü Zho, thuthe 27, khuso 11 nunu 26, mu thuthe 28, khuso 1 nunu 3. Puo lha 236. Rüse 12ko. Siro sünhie Mosae themiako ki pu di sie, Nie Jordan cie pralie ro, themia hako bu Gerizim kijüthou gei thalie, di japie themiako tsütuo, Simeon, Levi, Juda, Isakar, Josef mu Benjamin. Mu themia hako bu rüse la Ebal kijüthu gei thatuo, Ruben, Gad, Asher, Zebulun, Dan mu Naftali. Mu Leviko Israelmia pete ki melie peto di sie, Jihova mhodzü ki terhuo rhi chükecüu, mha kepie chü rei, lhopie chü rei, thezie pie rhikecü kehoupuorei, pekhre sekebau bu rüse pfücie, isütuo. Mu themia petekoe sie Amen, situo. Puo puo mu puo zieu rhu kemo bu rüse pfücie, mu themia peteko Amen, situo. Puo zanuou kijü rie bie kedikewau bu rüse pfücie, mu themia peteko Amen, situo. Mhiciemia puo chatha kekrükeshüu bu rüse pfücie, mu themia peteko Amen, situo. Solhimia puo puo kejüu mu samiapfü gei kethotsa chüshü moketau bu rüse pfücie, mu themia petekoe Amen, situo. Puo puo kimia zezhükecüu bu rüse pfücie. Puoe puo puo kimia pfhenei hiekecü la, mu themia petekoe Amen, situo. Khunuo kehoupuorei zezhükecüu bu rüse pfücie, mu themia petekoe Amen, situo. Puopfü, puo puo nuopfü shierei morei puo zieu nuopfü rei zezhükecüu bu rüse pfücie, mu themia petekoe Amen, situo. Puo kimia nuo zuo zezhükecüu bu rüse pfücie, mu themia petekoe Amen, situo. Pekhre di puo zanuou biekecüu bu rüse pfücie, mu themia petekoe Amen, situo. Joko momia puo dukhriketuo la theso piekelieu bu rüse pfücie, mu themia petekoe Amen, situo. Thezo hau dieko chü mu zekemo bu rüse pfücie, mu themia petekoe Amen, situo. No, Jihova n Kepenuopfü pfhe rünyü di, a thie n ki pukeshüu, die khakeshüko ze menuoliero, Jihova n Kepenuopfü n chüpie kijü nu seyie kekreiko pete mhoshütuo. Mu no Jihova n Kepenuopfü pfhe zeliero, theza hako pete n gei vor tsiu n tsolietuo. No phe nu rei mu phe nu theza pfütuo, mu terha rei theza pfütuo. Tsüketso. Galatiako thuthe 3, khusokhu 6 nunu 14. Galatiako thuthe 3, khusokhu 6 nunu 14. Puo tsügei tsayieu, thezho morei kepele. Abraham-e Ukepenuopfü pelelie, süla puo miatholie, süla kehoupuorei pelekeliemia Abraham yiemia cü leliecie. Siro kepele geinu Ukepenuopfüe Judakemomia bu rei mezhülieketuo ketho die pedzü perie pushü. Sidi pedzü perie dieliekeviu pie Abraham ki pukecü, seyie pete n geinu theja pfütuo, si. Haha la Abraham pelekelie tuoi, kepelemia pete rei puo ze theja ngulieya. Thezho-u mhatho merükezha pete rüseu khro bate. Kekreilamonyü süu thupie kezhü, kehoupuorei thezho leshüdau nu thupie ketuo pete chü zelie kemo khe rüse pfütuo, isi zo. Süla miapuorei thezho-u la Ukepenuopfü mhodzü nu mezhülieya mocü metsü zo. Kekreilamonyü kemiathomia kepele geinu rheilietuo, derei thezho-u kepele nunu mo. Sikecüu monyü, kehoupuorei thezho-u nu chü morokesuoko chüliero, süko la rheilietuo. U la rüse puo chü di Khristae thezho-u rüse nunu u rhaliete. Süu thupie kezhü, kehoupuorei si geinu gukewa khe rüse pfüketamia zo, isi. Süu sü Khrista Jisu geinu Abraham thejau, Judakemoko gei vorlieketuo la, sidi u bu kepele geinu phrapie kezhü Ruopfüu ngulieketuo la. Tsüketso. Uko kenu rhe ba di a bu Niepuu ki dieca puo kenyü pie a mezhie melolietuo mu. Haleluya. Kechachie mu kecha no tsiedo nuonuo hacuo hade puo, perhei peha ze tuo, rügu rükhie ze tuo di hieko bu ler n kicie pra di, kepetsü kepekro mu n rüsuo rüsuotuo kezhüko la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu, no hieko bu rheikeba ha kidepuorei u ngo si. N theja, kevi puo thela kejü u ngokecü hakoha pie, no hieko ya chü si bayakezhako la n pezie we Niepuu. Hieko tsiedo, kepezie pie n tsü pekreiya, kekreilamonyü no ndu, hieko nuonuo mia 25 bu, n za phralie, n theja ngulie di, dzülu pfülie di tsiedo ha ler n mhodzü nu n rüsuo ba we. No hie nuonuo hakoha kela ze tuo di uko bu n za phrakelie, mu n zapu chükelie la n pezie, siro hie nuonuoko kelhou la rei n pezie we. Niepuu, no hako yo ha kete kegu rügu rükhielie di, uko bu huomia sier di, hie kehou nu pastor rei chücie. Uko huomia bu sier di deacon rei chücie, evangelist rei chücie, n zapu kevimia chü phrecie. Hie razou, hie rüna nu rei, u pehe peyu keneimia chü di, hie rüna rei krüchü krüta rei chücie. Hieko nuonuo hako yo ha pie n pese shüzhie Niepuu. No n thuo uko rüguolie mu uko rüve peteu nu n chatha khapie uko tsü la sashücie. Hieko tsiedo kethezie pie n tsüya, hieko missionary Atso mu puo kineimia Clean puonie vor di hieko ze kepekro ba, u mhatho mhachü nu no u kelashü u rüguoshü di, unie bu rei u kikru ze di vor hieko ketso kengu la di n rüsuo rüsuokelie tei ha la rei kethezie pie n tsüya we. U kikru kelhou la rei n pezie, no ja phipie u tsü sashü di u bu u nei u nou mvü di n zapu chü sa vocie. Tsiedo a Niepuu, hieko missionary luki haki ketuo, kehoupuo shierei, no uko rüguoliecie, no uko chathaliecie. Kethepfu ruopfü pie uko tsüshücie, kemesa ruopfü chatha pie uko tsü di uko bu n zapu kechü nu rügeta hie, ketitso di n zapu chü pevishülie, tsiu uko bu uko nou mvüzhü zoliecie Niepuu. Dophi chakha, Satan do lako phirüko kediuolie kevi peteko penyü pie uko tsücie a Niepuu. No n thuo uko mhatho hanu ja sa phishücie di chaya we. Hieko khriesarüko tsiedo, uko dodzü chülie di Niepuu n zapu chütuo di ler n phi nu be, no hieko nuonuo hakoha, hieko khriesarü hakoha, hieko rütsoko, hieko kineiko, hieko kekuoko, no hakoha mia puopuo kecü kelhou chü kemesa sashücie. Sidi uko se di n zapu nu tuo kehie sashü mu, uko bu uko nei uko nou mvü, siro kere di huoniehuo rüli rükra, huoniehuo dze medo di, uko bu kepetsü kepekro sa volieketuo no uko khro sashücie. Tsiedo thepfhe the nunu n zapu chüshütuo Niepuu, uko bu uko pfhe uko tie pie n za phrawa di, uko kelhou, uko nou donu le, uko kepele nu thachü meku tuota hiecie. Derei no puotei kevi ha rei ze di, uko chü pekuoshü, uko nou va pemvüshü mu, uko bu uko khriesarü tei hanu Jisu Khrista za chü kemeyie sashü mu, Jisu Khrista za phou kemeyie kerükrie sashücie. A Niepuu, hieko khriesarüko pie n pese lashüzhie we. No tsiedo japie hieko kehoupuorei tsütuo di hieko kieshüte, hieko pfhü kengushüte ro n pezie we. A Niepuu, hie tsi tso moe, derei tsiedo hie Nagamia la rei chaya we. No japie hie Nagamia tsücie. Hie Nagamia bu n kekhruo n theja nu tuo si tuoliecie Niepuu. Hieko Jisu Khrista pelekelie la kijüu hieko si mu hieko phrükelie zo. Motuo liro hieko thie ha rei khunuo mhie di lhouzhülie vi zo Niepuu. Derei no hieko kelaliete ro hieko bu, hieko n khrieyakezha, Jisu Khrista khrieyakezha therieu hauha se di hieko tei pevoliecie. No ndunie Efesa kehou geinu menguyakezha, n kekhrie Jisu Khrista kekhrie therieu uko pejükevo la no uko gei mekuketa, uko gei no sü menguketa, hie kehou bu rei, hieko n khriekeshü theja therie hauha khawa hiecie. No hieko ze tuoliecie. Hieko bu hieko ndunhie mhatho kevi chü kevor, hie krü hie pfutsanuoko chü kevor, mhatho kevi süko sü, n zhapu kechü mhatho süko sü, hieko bu thie süko nu mekhu tuota, thachü tuota liro, hieko bu hieko sie petie lashücie. A Niepuu a Jihova, no tsiedo hie Khedi kehou nu, ja shü di hieko bu, kesuo nunu rüdilie di, hieko keviko geinu, mu hieko rüdikeshü geinu, Nagamia kelhou rei chü kedi shüliekevi, no khruohi sü ngumezhieshücie. Japie thie hieko Chief Minister chü keba, kepethau Neiphiu shierei tsüshü, puo kro puo sumia, puo ze kejietuo keba, krütamiako peteko rei tsüshü di uko bu thie, Niepuu, n keso kezie hauha se di Nagamia chatha mu rüguo rükhie sashücie. Hie government shierei, nhanuko krütako shierei, rüna nu krütamiako shierei, no japie peteko tsü di thie, Nagamia kelhou hauha bie kedi la pie, chü pevi pie n kitsa thie shülashücie. No kemesa ruopfü revival ketse la pie Nagamia donu lashücie Niepuu. Hie kehou nu rei revival khashücie, chü kesa lakecü, zhapu khapie hie krütamiako pete rei tsücie a Niepuu. A Niepuu, a tsiedo kethezie rei pie n tsüya, kekreilamonyü, no hieko bu kehouki kesa puorei chütuo di sede pie hieko tsüshüte. Sede nunu thela ketso, no hakoha kekha kere pie hieko tsü di, thie hie tsüphrümiako u nei u nou mvü di, sükerika shierei, mhanya mhara nu shierei pie, kekhruohi kekhoya keba peteko no japie tsüsashücie. Hieko bu kere di Niepuu, zhapu hau nu puoteiki chüpie n rüsuo rüsuolie mu, n za kiekelie, krodi haikecü ki rei, zhakuo mu vikuokecü puo pese pie n rüsuo rüsuocie Niepuu. Hieko n khremerü ba zo we, no thela ketso pfü mu pie se vor hieko tsüshüketuo, hie süsü la nu rei kethezie pie n tsüya we Niepuu. Hieko tsiedo ler di, n mhodzü nu, n zhapumia chü di, bakecü khe, no japie tsüshü mu, hieko miapuorei bu, n theja kesa ngulie mo di laketa chü hiecie. No hieko pastor kezha kituo shierei ngumezhie puo khruoshü di, puo bu n kinu kesikele, mhasi mhale, n ruopfü mhasi ngukelie hakoha se di, tsiedo rei n zhapu chü pezha pechashücie a Niepuu. No hie kehou nu rübei zo kemo, kijü va la ketso rei puo se di n zhapu chü volieketuo, no n ruopfü chatha, tsiu mhasi mhale, mhaphruo kevi pie puo tsüsashücie. Hieko kerünyü khe bu tsiedo, lielie di, hieko nei hieko nou mvü di n lakecü chücie. A Niepuu, a Jihova, no ngukemezhie theja pie tsiedo, n ketho kerhei die phrükeshü nie rei japie tsüshü, tsiu hieko rünyükelie khe bu, tsütsü pie hieko vie chü mu, hieko kelhou nu hieko chathakelie chücie a Niepuu. No n thuo ngukemezhie theja pie hieko rünyükelieko gei khasashücie. A Niepuu, hieko tsiedo thepfü the nu rei huomia n zhapu chü votuo. Mhatho kekrei nu rei n zhapu chükeshü hieko süko sürei n bu lielie nu di chaya we. Tsiedo mia puopuo, u nei u nou mvü di ler mhodzü nu keba hakoha pete, n bu japie tsüshü, khruoshü ngumezhieshücie di chaya we. Tsiedo huomia hie donu, kechükenyü chü di vor ketsolie mote, kepekrolie mote, kehou ra puo tuo rei, no uko rüguoliecie, chümunyü di u pie mesiketuoko bu rei, puotei kevi ha rei ze di, u pie mejalie mu kesürho, kevi kesürho rei ngukelie chücie a Niepuu. No japie, u nou suoketuoko, thedzü ziketuoko, süko, khruoshü u bu sidi thenu thu kepeluo nguliecie. A Niepuu, a Jihova, hieko nuonuoko mia kekra rei u tho chüchü, u kephrü rei chüshütuo, u rüve rüve rei chüshütuo, no hakoha pete kekha kerülie di, kehou ra puo tuo rei u bu, n khremerü tuolie mu, n theja ngukelie chü, u mhatho mhachü chü khriekelie tei chücie, mu ze kesecie di n ki hie mezhie meloya we. A Niepuu, a Jihova, hieko mhathochie, hie puotei tsolie mota rei n bu, therie nunu thela ketso kekha kere pie n zapu zayie chülie mu, Niepuu, hieko bu hieko rhie hieko hie chü ba zoliecie, no n ketho kerhei die nu no pushü, hieko chülie mota, hieko mekuta liro, no hieko mitu ba geinu chüwatuo shi, hieko bu süsü hieko ki reiliecie. Sidi hieko kezie pie meva pezie balie zolie mu, puotei kevi hieko festival hokecü hieko bu süsü rükra di, n tse n rü n thezie mu puotei kevi ha ngukelie la, kethezie pie n tsü ba zolie mu, no kepusie pu rei hieko mhatho chie pete nu n ruopfü chatha khashü mu, therie nunu thera ketso kekha kere pie n zapu zayie chüliecie di, Jisu za se di a mezhie melo pieya we. Amen. woman. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse than then. Cheating and stealing, violence and crimes. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Mechü keze kethodie kephrütei, tsiedo keze di Ezekiel thuthe 11 khuso 1 nunu 13, Ezekiel thuthe 11 khuso 1 nunu 13, Ketholeshü Keweu nu puo lha 103. Kepetha kerüzhüko ketsokecü. Siro Ruopfüu a chü se sielie di a ze Jihova kiu niethutsa tsareu, niethutsa petsu kebau nu vor. Sünu tsare kikha kiki mia 25 ba. Süko donu themiako mhokezhamia Azur nuou Jazania, mu Bania nuou Pelathia rei keba ae ngu. Uko sie, ki chüketuo tei moluo, nadi hau sü li puo zo, mu we sü themuou zo. Sitse Jihova Ruopfüu a gei jürta, mu puo a ki, Pushülie, Jihovae puya, nie mha haidi leya, he Israel kiu, nie nu le kebau a si baya. Süla Niepuu Jihovae puya, nieko dukhripie sünu kezhüko sü themuou zo, nadi hauha galiu zo, derei a süu nunu nieko chüse parwatuo. A sünunu nieko chüse parwatuo, sidi nieko khapie chazumia dzie nu shüwatuo, mu ketsokecüu pie nie gei shütuo. Nadi hau bu nie galiu chülie lho, nie bu süu nu muou rei chülie lho, a Israel terie nunu nie dienya kecütuo. Siro a siedzedie pu ketha ki, Benaia nuou Pelatia siata, sitse a cü zerepfü zhülie di kra peto di sie, He Niepuu Jihova, no Israel lhiepie kebako petsü lotsowa tie me? Niepuu bu japie puo die phrükelieko mho süsü thienyü. Tsie teiu nu mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo, tsiedo deaconko bu chalie chüshüta. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketse tsaliu chütuo. Jakeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, teikiko rei puo tsheliecie. Puo nuo mu ruopfü tsheliecie. Amen. Chithiu nu kepesikecü tei pie kehou nu kethupfü tsüshüya. Khrista u rhakelieu za nu peteko kelushüyawe. Kinhü kecha nu rükrakeshü kemhie, Lanlokso missionaryko u tei ngulie di tsiedo vor uko kepekro ba. U kehou za nu uko zekelie mu kenei se di pesishüyawe. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Neingulie Kire, mesa zha 13 ndu, Niepuu dzie nu rülite, u kehoue mha morokesuoko nu uko khoyakeshü la kikru kehou thezie shüwe, kecha nu uko va rükra sa bacie. Kehou mhaze hudou mu hutseko nu krüta mu kekhruohiko kehouketuo la kieshüzhie. Teisozha mesa zha 15 sohi. Puotei thevatie ba 5, thechü kehouki chapel. Vorketuo zha kecha kehou zü, u lietho kepfhü la kephrükelie khashü bayakecüko mu u sorkari la chatuo. Süsie vorketuo Niepuu zadu, Eno Kevidzenyü Mere, Assistant Professor, SBS, Niepuu die se zapu chüshütuo. Ndu perinuothu nunu dzülu pfükelie zapu leshüko, tsie Eno Khotuo Associate Pastor bu keyie shülietuo. Nieko za kieshü ro nieko pezie di khor nieko zapu leshü pieliecie. Zhovilie Belho. Keneilhou Helie Phehuo. Vikuonuo Liezietsu. Teisovilie Solo. Teisovilie Solo. Keneitheja Khromo. Thehie Chütuo Kesiezie. Lichano Khuvung. Menuobinuo Kire. Menguzenuo Belho. Thejaselhou Khromo. Kevisezo Chielie. Dzüziengunuo Suokhrie. Vikuome Hiome. Yangbemo Khuvung. Nunechülie Yaocu. Peteneizo Kire. Ngabu Satsü. Neisavonuo Pienyü. Rüguolienuo Metsülho. Khriesakuonuo Pienyü. Khriesakuonuo Pienyü. Ketusezo Suokhrie. Vilhou Solo. Medoneizo Kratsücu. Kevilhoubi Pienyü. Jonah. Peteko pezie. Tsie zapu kenie bu ketherü di puotei selalietuo, mia kra pfhe Melietko ki rünyülietuo, mu Junior C Choir, uko Chadi zha 28 nunu 30 ki dieliekevi razhü chülie mu tsiedo uko bu zapu chüshütuo. Jihova rhei nunu n tsüshü, süla no kevitho. Theja kevi pete se n tsü, n bu kekhotho chü. N kevitho khashücie, hie n merü ba. Ketho mhasi chatha se, vi mu kuoliecie. Mia hieko lhoushücie. N kevitho khashücie, hie n merü ba. Ketho mhasi chatha se, vi mu kuoliecie. No hie rhashü, hie n vie chüte, hie cie teshüliecie. N rübei zo cha kekreituo mo, n meho si zotuo. N kevitho khashücie, hie n merü ba. Ketho mhasi chatha se, vi Khinhie pesikeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, puo bu cie sier di puotei selietuo. Kepenuopfü zhapu chüliekevi tei hau la, Niepuu thezie ba, siro kehoupuorei Niepuu kerüsuo nu, zhapu nu, vor di kepekrokelie ngushü di u nei mu u noume bawe. U nhicuki die puyakezha, u ki pu bayakezha, u tarhoyakezha puo kenie kepushünyü. Bahurei kenyü kecü nunu mhatsa puo kenie pushünyü ba. Mhatsü baliro, zhü di mhatsü kenyü ho, zhü di mhatsüya mo ho, sie pedu di mhatsülie, idi u ki pu. Vor menuo dzünu puotsa sikelie, haue kecü kekrie sekecü ki, Niepuu theziekecü rhei puo, u kecü tsako rhukecü rhei puo, menuo di u tsa u krieko menuo di selie morokesuo la, zhü di mhatsüya mokecü, morei melapfü di nu mhatsüya mokecü süsü silie. Keciekiko mekawaya mo ho, meka kenyü ho idi pu. Vor menuo sikelie, kiüdi hamhie kecüko pie kenyü kecü pute ga liro, khunuo huo hako geinu tapa talieya, mu keciekiko mekawa liro, khunuoko bie kerüzawalie vi, huo pesiewa rei lie vi, sikecü la khunuo mhachüko rüguolieketuo la, hakoha mekakewa, keciekiko mekakewa hau kenyü ho idi kecha thatuoyakezha silie. Thava nu u tsütha be kenyü idi pu, vor menuo tsatie nu puotsa sikelie. Themia, bahurei thehie sie theva tie nu kedipuo chü shi, zecu liro sü pemataliekevi chanyi kuokecü pu. Sikecü la u Tenyimia zho nu, u mho nunu, u tsütha bekecü sü vi mo di puya. Sikecü la theva nu u tsütha be kenyü idi pie kecha tha ketarho tuoyakezha silie. Thayie puo tsütuo liro, bahurei kesa kenie kesa pfü bata liro, sütsü kenyü, nuobi penuotaya idi nu, thayie kesa tuokecü tsü michie phi vor. Vor menuo tsatie nu puotsa sikelie hakoha liro kedipuo la di siga liro, voketa teiko nu, cierei zo derei bahurei voketa teiko nu, nuobi penuokecü ha rephikecü, thekiekecü, rüguokecü, kekreiki rei rekuo. Sikecü la hau nu, preikecü la haikecü pie kecha tha. Derei sümho nu hau kikecü puo la pu ga liro, voketa teiko nue kecü kekrie rei, menhu phi rei mokecü teipuorei ze kese, sikecü la mha hakoha keza tsükecü, puotou mu keza tsü morosuokecü, thakie kevi, zhorüli kevi pie kecha thalieketuo la, hamhie kecü kro puo pie kenyü di nu sidi se tuokecü, nyikecü silie. Hakoha rübei zo kemo kekra bawe u Tenyimia zho nu. Puo kenie se di thakie chüshü, puo kenie se di kezashü. Sümhie kecü puo Israelmia kelhou nu rei tuo. Israelmia zo shierei Kepenuopfü thezhoko khapie uko tsüshü. Thezhoko khashü di nu, Mosa bu thezhoko uko ki pushü siro siedzekesiko geinu, Israelmia bu hamhie di lhoulie morosuo, hamhie morosuo ho, ikecü thezho kekra khapie Israelmia chathashü. Mu thezho hakoha liro kedipuo la khashü ga liro Israelmia rüguolieketuo la, Kepenuopfü ketsi kevi pesishüketuo la, kesuo nunu Israelmiako bu talieketuo la, Israelmia rüguolieketuo la, dosuo chütaliekevi, yavinyü chütaliekevi, kelhouzho kevi lhoulie motaliekevi teiko nu, thezhoko khashü di nu Israelmia rüguoketuo la hakoha thezhoko khashü. Derei puotei hau nu Israelmia thezho khakeshüko le keyie vo, se pezha keyie vo di nu, hakoha liro, chü zelie liro, kelakelie ngulietuo kecü, mhale puorei se di lhoutayakezha tei rei nyi, Niepuu die nu phrü vo ro uko süsü ngulietuo. Ketholeshü Keweu phrüshü liro uwe thezhoko chü zelie liro, theja ngulietuo kecü kekra nu thupie zhü. Ketholeshü phrükeshü, Ketholeshü Keweu phrükeshü nu, rüse pfütalie kevi kekra nyikecü, kelhouzho hamhie kecü se we liro, rüse pfütuo kecü kekra thupie zhü, mu süse di phrüshü. Sürübei zo kemo theja ngutuo kecü rei Ketholeshü Keweu nu kekra thupie zhü. Themia puo Niepuu die ze nu lhoulie mote we liro, puo rüse pfütuo. Themia puo Kepenuopfü die ze khrüprei nu lhoulie we liro puo theja pfütuo kecü kekra Ketholeshü nu thupie zhü. Sürübei zo kemo Ketholeshü Keweu nu thupie zhükecü liro, mia puo kephouma mhatho chü we liro, puo rübei zo kemo puo kikru, puo kinuko, morei puo nuonuo, puo tsunuo, puo tsuyieko rei rüzha pfülietuo kecü kekra sa thupie zhü. Jeremia thuthe 32 khuso 18, Tuokepra thuthe 20 khuso 5, Tuokepra thuthe 34 khuso 7, Pulakeshü zo thuthe 5, 9 hakoha phrü vo liro, mia puo kekrükeshü geinu, mia puo kephouma mhatho chükeshü geinu, puo se puo yie rei kephouma zhakhra sü ngu di nu kemezhie tuo kecü thupie zhü di uko süsü ngulietuo. Sietsenu, Kepenuopfü tei kijü chüshü. Adam mu Iv unie chüshü. Derei Adam mu Iv unie Kepenuopfü die ze nu thalie mokecü la, kephouma kraliete, kephouma sütapie unie kelhou nu shüliete. Phrü pedelie shü liro uko mhakro puo le kesalietuo kecü pele ba. Kekreilamonyü die hau nu bahurei Kerieki Ketholeshü hauha phrü vo liro, Adam mu Iv unie krüketa teiki, Kepenuopfü die ze nu thalie moketa teiki, Kepenuopfü unie rüse mo. Derei unie die ze kelhou nu lhoulie moketau zhakhra ngulietuo kecüu, sümhodzü rei phrapie unie pekieshü zo mu süsie rei phrapie unie pekie lashü. Thasiu tsüwe liro, nie si petuo zotuo ho idi, unie krüketa mhodzü rei pu, mu krüketa sie nu rei sü kekhro lashü. Rüse khakeshü, Kepenuopfü rüsekewa liro, kiu ga, tinhü rüsewa. Ivü, tinhü bu puo kedokewa la, Kepenuopfü tinhü rüsewa. Adam rei die ze nu thalie mokecü la, Adam la nunu kijü rüsewa, ground, soil u rüsewa. Derei Kerieki Ketholeshü phrüsa vo liro uko hakecü puo sa ngulietuo. Kerieki Ketho thuthe 8 khuso 21 nu phrüshü liro, Noa teiki Kepenuopfü kijü rüse sa lhotakecü, sidi puo phrapie kezhü dieu pesie lakecü rhei puo, kijü rüse sa lhotakecü die thupie zhü di ngulie. Ketholeshü Kesau nu meho lashü liro, rüse, morei phupuo sie phupuo di rüse nyitayakezha hakoha thu petsa phite. Sikecü monyü Ketholeshü Kesau nu pu pekra puotakecü liro, huoniehuo rüse hiecie, rüse pie ketsükecü hakoha pu petsa, mu rüse huoniehuo rüse hiecie kecü rübei zo kemo, japie nie rüsekewamia, nie rüseyakezhamia tsücie idi pie themia chathatakezha ngulietuo. Siro apostleko, pethakelieko kepetha die nu zo shierei, uko kelhou nu zo shierei, uko zhapuko die nu, uko zhapu dieko nu zo shierei, phupuo phouma tuokecü la, puo krü puo pfutsanuo phouma tuokecü la, tsie we puo bu kemezhiekecü haikecü puo se jütuokecü dze puorei tuokecü ngulie mo. Kekreilamonyü, Ketholeshü Kesau nu we, Kepenuopfü nuou Jisu Khrista kijü nu cü, u phusu chü di siashü mu rheilashüte. Uko pete la rüse puo chü di siashü di rheilashüte. Tsie we rüse hauha chü sete. Puo pelekelie pete tsie we vi thedze chükecü thejau nu lhoutaketuo sü pie themia tsoshütakecü la. Hakezhü tei nu zo shierei themia u kevü kebu layakezha tei nyi. Ketholeshü Kesau teiki zo shierei, themiako Jisu Khrista dze sita zo. Jisu Khrista siashü mu rheila sietakecü sita zo. Derei kepele kro we, bahurei Judamiakoe, Mosa zhou se di lhoula lakecü, Mosa zhou se pezha lakecü, Ketholeshü Keweu nu kedipuo thupie ba shi süko ze di lhoutuokecü, hako chü zekelie geinu Kepenuopfü nei chülietuokecü dojü chü lakecü la. Bahurei Paul we leshü thupie kepele kro tsükecü nu, hai mote le, nieko Khrista nieko la chükeshü tsi tsote mu mha kekrei puo chüpie balaketuo chü morei vite le kecü sü pu mu pu lakecü sü Paul leshüko phrü vo ro ngulietuo. Galatiako thuthe 3 khuso 10 nunu phrükeshü liro, uko Niepuu die hauha sikemetsükuolietuo. Nhü Ketholeshü Kesau phrükeshüpfü phrüshü. Paul we Galatiako kepeleko tarhokeshü, mu hanu rübei zo kemo Kolosi nu kepele kro rei hamhiekecü u kevü kebukecü tei puo ze kese. Khrista geinu kelakelie ngulietakecü süsü si. Derei u zho u rüli thezho medzi di lhoula morosuokecü pie kechathakecü la, Paul we pukeshü liro, si mote le ikecü pie uko ki pushü. Sikecü monyü, sü reverse lakeshü, sü pupie ketherü lakeshü rhei puorei ngu lalietuo. Galatia nu kepele kro, morei Kolosi nu kepele kro we, themia kehoupuorei Jisu Khrista pelekeliemia, mu thezho khakeshüko ze tuoyakezhamia, kelakelie ngulietuo. Kelakelie ngulieketuo la thezhoko rei chü ze medzi tuo morosuo idi nu süsü se di kechathatakecü tei puo nu, Paul we pukeshü liro, mote, nieko hamhiekecü kelhouzho nu lhoutuo we liro, nieko thezho khakeshüko se di lhou zotuo we liro, niekoe rüse pfükecü kelhou nu lhoutuo zo ho kecü süse di uko ki pushü. Judamiako, uko liro, bahurei uko kelhou dze Johan thuthe 7 khuso 49 nu phrüshü liro, derei mia krodi hau thezho sikemo la rüseu nu tuote idi thupie zhü. Judamiako liro leyakezhau liro, thezho nu lhoutuo mokecükoe rüse pfü idi le tuoya mu pele tuoya. Derei Paul we pukeshü liro, thezho nu lhoutuokecükoe rüse nu lhoutuo zo ho kecü, sü pu ketherü la pie uko chathashü. Khrista uko la siashü mu rheila siete, hau tsita zo le, thezhoko chü ze la di sü pie kelakelie cha ba laketuo ba mo zo kecü hau se di nu, u Paul we Galatia nu kepeleko tarhoshü. Themia Ukepenuopfü pfhülieta, Khrista kekhrie, Kepenuopfü kekhrie silieta, dieliekeviu si metsülieta di la pesietakecü ha, u nou mezhietho, u nou tsopfhütho, khrietho. Judamiako kelhou hamhiekecü puo lhoute. Jisu Khrista ngukemezhie nunu, puo uko phusu chü siashü mu rheilakesie, puo pelekelie geinu kechachie kerhei ngulietuokecü süsü site. Derei puo tuokemo kepetha die siekecü geinu, uko kevü kebu lashü di uko bu, thezho ze la morokesuo, thezho nu lhou la morokesuo hau pie, uko kevü kebuwakecü, hakoha uko kelhouzho ngushü di, u nou mezhie se. Judamiako hateiki mhapuo se pezha se mu se di kechathata kezha puo liro, Abraham nuose nuoyiemia kecü ha geinu rei mhapuo pu pezha phi. Uko pfutsau sü Abraham, kepele pfutsau, Kepenuopfü kiekelie kedakelie puo. Sikecü la chü phu chü zie pfükecü hanu Abraham ze keperokecü pete we, tsie we Gehena nu vota lhote, ikecü puo pele. Gehena sü Greekmia die nu mizhie. Abraham miamiako züre pfüliete, Kepenuopfü ze dietsi diekholiete, züre pfükelie pete Gehena nu vota lhote ikecü kepele puo se di lhou. Kepetha die hakoha puotou mo, kepetha die hakoha kekrü, mu mhale hamhiekecü kro puo pie, ketijü zhapu hakecü kro puo pie, kepelemiako chatha kekrüwakecü tei puo nu, Paul we Khrista zo ho, Khrista rübei zo ho kecü pie, uko chathakecü ngulie. Kepele nu thetsilie mo bata liro, hamhiekecü u kevü kebuwaya. U kelhou nu rei mehoshü liro, kepele nu thetsilie mo bata liro, dzülupfükelie la di teigei kedi nu volietuo kecü mia huo sikecü rei nyi. Niepuu he kerükratsa tsükecü geinu u kejo valietuo kecü kepele huo rei nyi di lhou. Khrista kehou nu tsüphrü puo chükecü la di nu, thie Niepuu japie u tsütakecü, theja ngulietuo kecü, süsü kelakelie pie u vie chülietuo kecü kepele nyi di lhoutuoyakezha huo rei nyi. Kepele kelhou nu thetsi parlie mota liro, mu thetsilie mo ba liro, hamhiekecü hale se di lhoutaya. Israelmiako, Judamiako, Abraham nuo se nuoyiekecü la di, mizie therhielietuo kecü, zürepfükelie la di, mizie therhielietuo kecü, kepele se di lhou bakecü kemhie. Khristau zokecü hauha, rübei zo we mu sü le pezhalie mota di, puo mhatho mhachü geinu, kelakelie, sa krapie balieketuo, sikecü mhale se di lhoutayakezha, kepele nu thetsilie mo liro, hamhiekecü mhale setayakezha ngulie. Paul we süla pukecü nu, Habakuk thuthe 2 khuso 4-u thepulie di nu, kemiathomia we u kepele la rheilietuo idi Galatia leshü nu sü thushü. Kemiathomia we u kepele la lhoulietuo kecü, Habakuk thuthe 2 khuso 4 nu thupie kezhü die hakoha thepulie di nu, quote chüshü di nu, thie u mhatho mhachü geinu mo we kecü, Khrista miatho geinu we miatholieya, mu sügeinu we kelakelie ngulie zotuo kecü süsü pu. Israelmiakoe u krünuo, u pfutsanuo, u pfutsanuo pfutsanuo, u nuo se nuoyie hauha se pezha phiya. Mu sikecü la rüse krakelie rei, morei theja ngukelie rei pie u krünuo, morei u pfutsanuo, morei u pfutsanuo pfutsanuo idi nu khiekecü hauha u kelhou nu re moto. Mu sikecü la hamhiekecü kro puo nunu ketidzü zhapu, ketho kemo, puotou kemo zhapu rei siertayakezha, bahurei Kolosiko kehou nu mu Galatiako kehou nu hauha ngu pevi se. Tsie teiu nu zo shierei, kepetha die harhei vakecü rei nyite. Hanu teicü a tsapfü teicie 50 voketa teiki kephouma mhatho puo chüwa. Puo kephouma mhatho sü la apfo bu nu rei zhakhra sü ngu. Mu apfo sü zhakhra ngukelie shierei a bu rei zhakhra sü ngu. Teicie 30 voketa teiki a krü bu zhakhra ngu. Teicie 50 voketa teiki a tsa a pfutsa bu zhakhra sü ngu. Mu tsie we a bu zhakhra sü, rüse sü krapfü tuotakecü, sikecü rhei kepele pie kecha thatuokecü tei rei nyi. Uko rei die hamhie tuo rei lievi, morei hamhie zakecü, ketidzü zhapu pie themia kede sekecikecü, mu themia petha tuokecü, uko süsü ngutatuo. Uwe, Ketholeshü Keweu teiki zokecü we, u pfutsanuo, u tsanuo, u krü theja la u nuonuo bu theja pfükecü süwe pu phi zo. Sikecü monyü rüse rei pu phi zo, Ketholeshü Keweu nu thedze sikecü ba phi. Puo krü zievomia puo chü we liro, puo nuo rei zievomia puo chüyakezha, Ketholeshü nu sikecü uko ngulie. Derei, vor di tsie uko kelhouzho tei hanu zokecü we, Jisu teiki zo shierei pu mo zo, generational curse. Phupuo sie phupuo di rüse krakertayakezha. Apostleko rei phupuo sie phupuo di rüse krakertayakezha hakoha pu mo zo. Sikecü monyü Jisue kedipuo pu ga? Pethakelieko puo ketso di nu, Johan leshü nu mhiciemia puo dze ketsokecü nu, puo krü kephouma la mo, puo kephouma la puo bu puo nhicu nunu puo mhiciete ga idi ketso. Jisue pukecü, puo kephouma la rei mo, puo krü kephouma la rei mo zo. Derei Kepenuopfü mharhü la zo, Kepenuopfü bu zayie chülieketuo la idi nu, Niepuu die nu sidi thupie zhü. Sikecü la pushünyükecü liro, Ketholeshü Kesau nu zokecü we, rüse hau se pezha phi mote, sikecü monyü rüse pukecü ki, mia rüse suo kecü mu sümho nu nie rüseyakezhamia khrieliecie kecü pie tarho. Rüse dze pukecü nu Paul-e rüse hauha die se di pukecü puo nyi, mu sü liro vor di Galatiako leshü nu rei ngulie. Khrista bu u pete phushü chü di rüse pfükecü hau pie thakie chükeshü zo. Phoupuo sie phoupuo di rüse pfüketa haue thupie tuo mota zo. Kepu sie pute derei, tsie teiu nu zo shierei themia hamhiekecü pie zhapu chü di, huoniehuo kedo, huoniehuo se keci tuotakecü, huoniehuo kevüwakecü tei rei nyi. Mhatsa puo kenie pie thakie chü di kepu sashünyü. Mia huo lekecü, u krü thachü mezhiekecü la, u krü u chünyü puo nyikecü la, u bu rei kechükenyü sü pfüte. Rüse u krü gei tuotakecü la, u bu rei rüse sü pfü di nu kechükenyü sü tupfü tuotakecü mia huo sü pele. Mu mia huoe sürei se di petha la di nu kekreimia puo kede lakecü tei rei nyi. Uko science phrü vo liro, u chüphou chüphou chüzie pfükecü haue thachütayakezha, mu uwe ketho zo, u krü thachü mezhie huo la u nuonuo bu thachü mezhie sü peya pfüliekecü tei rei nyi. Science nu liro hau se hereditary kecü pu, hereditary illness, morei bad genetic code idi puya. Derei hakoha mhara puorei se vor di rüse khekecü nu ba mo zo. Hakoha kekhe pfü kerya zo ketho, kechükenyü puo bata liro, derei rüse puo la di nu hakecü puorei ba mo zo. Sikecü la uko thie mha puo le kesashü khe. Uwe, hereditary la, u krü gei mha huo tsi mo tuokecü puo la, u nuonuo bu nu mha puo tsi mo di nu, la partayakezha tei rei nyitaya ketho zo. Derei hakoe rüse mo zokecü uko süsü le khe. Süsie puotei huo nu zokecü we, u tsa u krie la nunu rei kemhie tuotayakezha tei rei nyi. Mhanu teicü mia puonuo puoe puo melou kechü puo nyiya. Mu u melou kechü hau liro, u suo mhiekecü puo, u mo gei kratakecü la u melou kechü hau nyitayakezha pu. Cholesterol hauha krata liro, mu hau kimhie di krataya ga liro, khunuo suoko tsü pekra liro, cholesterol hauha kratayakezha. U suo mhiekecü puo, u mo gei par pekrata di nu, u mo luo, u we luo parta di nu, u melou kechü hauha pesie rükuokecü pu. Puonuo zo shierei puo melou kechü puo nyi parta, sita liro mia huoe pukecü, u krü rüse pfükecü la u nuo bu rei kechükenyü hakecü puo pfüte idi nu pethatayakezha tei nyi. Derei uko meho petselie shü liro, hamhiekecü kropuo, puotei kekra tsatie hamhiekecü kropuo ngulietuo. Kitiekinu kedipuo tsü pekraya ga, u krü cholesterol hauha krata, mu puoe kitiekinu khunuo suo tsü pekrayakezha la cholesterol krate. U nuo rei sümhiekecü tsü shie liro sü, kiüdi puo nuo rei puo melou kechü hakoha cholesterol krata motuo ga. Derei themia huo, hakoha le pede mota di nu, se vor di nu kephouma khekecü, se vor di rüse khekewa tei rei nyi. Siro miapfü puo, rünuomiapfü puo, pastor ki vorkecü dze hakecü puorei ba. Rü hapfü ha medzü baluo sidi puo pastor ki vor di, pastor no a la kecha chücie. No a la kecha chücie, a puo gei zhorüli kesuo tuokecü puo a gei tuote le. Rüse puo tuokecü mhie te, sikecü la no a la chacie idi nu pastor ki vor si. Pastor we, mhakipuo nunu rei sita lho, n krü rüse puo krakecü la, no rüse sü pfütakecü, sikecü puorei ba mo zo, sita lielho zo, no kepelemia puo chücükecü shie idi puo ki pu. Derei puoe pusakecü nu, a puoe puo nu yie suo phi. A puoe puo nu yie suo phi, mu a we cie we, a nu yie sü rekuota zhie le. A puo mhie tuo di nu, a puo mhie tuo di nu, a nu yie hauha, a nu dzü setate, a nu meyie mhatatate. Kephouma hauha, a puo gei rüse tuokecü rhei puo, a gei rei partakecü mhie bate le, no a la kecha chücie idi pastor pfhü vor. Kelhouzho hamhiekecü kekra themia kelhou nu ngulietuo. Nhicunuomia, kitiekinu u kituo kisü morei u lie chüliekevi kekra bayakezha nuoyo. Mu nhicunuo, kitiekinu miapuorei u rüguo mo, miapuorei u lie chüketuo ba mokecü nuoyo, lhousiekecü ki unie zhorüli mu kelhouzho kekreituo. U nuoyo, petha se shierkecü nuoyo, mu petha kemo nuoyo, phichü shierkecü ki unie zhorüli mu kelhouzho kekreitatuo. Sikecü la mhasi die nu pukeshü nu, nhicu baluokecü nu, u nuoyo petha se shierliecie, mu puo mha kevi pie puo pethashü liro puo sü cietalie lho. U nuoyo medzü baluokecü nu pethashüliecie kecü mhasi die 22:6 nu thupie zhü. U nouyie suoketa, mia khrielie si moketa, morei mia khrie sikelie, u nou rünuo menekelie, morei yavi nyü chükecü, mha pete pie u vie chülie nyükecü, morei u vienya vierako keza sekelie, u nou rünuo menekecü, die kevi se di mia rüchükecü, die kesuo se di mia rüchütakecü, u krü mhie di lhoushiertakecüko u nhicu medzü nunu dodzü pfülie bakecü pekra. Kitiekinunu, u krü meho ba di nu, u zemiako meho ba di nu, u siezedzürie, u siezanuomiako geinu petha pfü shiertakecü la, u nouyie suokecü puo lievi, mia khrie khrie mokecü puo lievi, hakoha dodzü pfülie di sierte. Derei mia huo, ketijü zhapu chükecü nu, n krü kephouma la n krü puo nouyie suo, mu ciewe rüse sü n gei vor di n bu nouyie suo tuote, mia khrielie si mo tuote idi nu, themia kede lakecü petha la di nu, sidi zhapu puotou mokecü pie themia khewakecü teinyi. Hamhiekecüko se vor di nu, kepele kro khekeshü ki, kepeleu zo shierei puo kevü kebu lawayakezha tei rei nyi. Kekreilamonyü, pethayakezha hakoe mia mhodzü nu, mia vi mia rhei puo, u mhasi nyikecü kro puo, sikecü la hamhiekecü pie pethakeshü ki, miako kevü kebuwate, Khrista geinu rübei zoliekecü kevü kebuwate, u nou mezhie thor hamhie di themia se keci lakewa. Sidi nu themia bu nu, kecha pfhükecü tei rei nyi, kecha chü hiecie sünunu pu ba mo, derei hau geinu pu sashünyü kecü liro, rüse puo u gei ba morei, Niepuu bu u kejo vashüketuo la, rüseu chüwaketuo la, kecha themia pfü, pastor puo lievi, deacon puo lievi, u siezedzürie puo lievi, kehoupuorei lievi, kecha pfütuo. Mu kecha pfükecü ki u we kehoupuorei u la chakeshü teiki, u nou kerü puo ngulieya zo, ketheguokecü puo ngulieya zo. Derei ba kemo puo la chakeba tei hanu, mu mha puotou kemo puo la chakeba tei hanu, puoe rüse puo puo gei ba mo zo shierei cha ba, mu rüse la chakeshü tei hanu ba mokecü puo la cha ba zo. Derei puotei puo sie, hakoe puotou mokecü la, puo nou kemezhiekecüu lievi, morei puo zo kesuo puo nou dzükecüu lievi, la puo gei vortatuo, puo kelhou nu vortatuo. Mu la puo kelhou nu vorkecü ki, kedipuo ta puo nu vortuo ga, kesuo we hateiki puo rhie chü zo di nu, kepele mhaliu kevü kebushütuo. No tha chü bate, no vi mote kecü pie themia se kecituo. Khrista geinu tsite le, Khrista geinu tsi tsoliete le kecü hauha kevü kebuwate. Sidi puo bu nu, kekreimia puo pfhü lakecü, mhatho kekrei puo chüpie puo kelhou ba la di nu, kelakelie ngulieketuo, rüse sü cielieketuo dodzü chü di themia se kecikewa tei chüte. Khrista geinu miathokelie theja kepelemia gei vortakecü hauha, themia bu nu, Khrista miatho hauha rübei zo kemo, mha kekrei puo sa chüpie ba laketuo, mhale si di puo kevü kebuwayakezha tei nyi. U krü, u pfutsanuo, u tsanuo, morei kekreimia puo kephouma mhatho chü kekrükeshü la di nu, rüse puo nyikecü la di nu, thie u kelhou hauha sünu ta votatuo we liro, süwe puotou mota zo. Mhale sikecü se di lhouwe liro puotou mota zo. Kepushie puya mu die thela nu, Khristae uko phusu chü di siashü mu rheilashüte. Rüse tuokecü pete chü sete, puo pelekelieko gei rüse tuo mota zo. Puo pelekelieko gei rüse tuo mota zo. Niepuu bu japie uko tsüshü mu puo theja nu lhou pevi kuokeliemia chü phrecie. Niepuu die se kezhashükeshü la uko pastor pezie, Niepuu za bu zayie chükelie chü thienyü. Cietiu nu uko keze di Niepuu henu keze kepekrotatuo, Dr. Rükovilie Sachü pastor bu sier di Niepuu he keseshütuo. A kezenuoko, Jisu Khrista bu kemezhiekeshü nunu u bu Ukepenuopfü ze kezevi lakelie chülie. Tsiu puo geinu dietsi diekho kesa puo chükelie hau nu u bu kephoumako vakelie, siro kechachie kerhei siedze nyikelie, hau rükra tuolieketuo la, Niepuu he hau khashüte. Niepuu he hau u bu Ukepenuopfü kitsatie, mu themia kitsatie kedipuo mhielie morosuo shikecü rükralieketuo thakeshü puo. Süla mha hau ketsü nu we u kha kesa pie Ukepenuopfü tsü di, puo kerüsuo, puo die ze kechü, kepele, mu ruopfü kitsa tuo sashüketuo, dietsi diekho puo chü morosuo. U kikru, tsiu u kekhriemiako, kete kegu se kecha kikru puo chütuo. Tsiu u tsünuo tahi tarho pie, Niepuu kekhrie mu puo die ze nu se share, kelakelie chü phrelieketuo kele nu we mha hau tsü morosuo. Jisu Khrista u kiekelie, tsiu puo themia pete phusu chü siakewa la, kelaliekemoko dze meho di kemiatho kelhou se kijü mhodzü thakie puo chülietuo, mesa kemo, dietho kemo, mia ketha, nupfhü nuyie, mu sükemhie kekreiko rei, therhie se u kelakelie, u Niepuu Jisu Khrista chü pezhashütuo mha hau tsü morosuo. Niepuu nu u pete siezedzürie phrete. Süla kekhrie kengumezhie, huoniehuo khrie rhu, huoniehuo la cha, kechükenyü morei nousuo kehoupuo nu rei, huoniehuo va rükra, tsiu huoniehuo kethezie se Niepuu die ze chü balietuo mha hau tsü morosuo. Rünuo mene di u kejo kemuko tsiu vajo va mu kewako, vajo va mu kewa kephoumako phrawa di, Khrista geinu Ukepenuopfü ze dietsi diekhokelie hau kha kemesa pie balietuo, ngukemezhie mu kekuo chalie morosuo. Khrista la vor u zelie kemochie, zha süchie puo ki rübei, u kepele pie balie di, puo kehou thekerorie, tsiu puo zhapu chü balietuo, puo kerükraca hau tsütuo. Uko pete keze di mechü kecha chülie nyü, u kha kesa pie Ukepenuopfü tsüshü, u kejo kemu u thachüko Ukepenuopfü mhodzü nu phralie. Kethezie pie Niepuu tsü di Niepuu phi nu vor khe mechü kecha chütuo. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, n nuou Jisu Khrista bu Kalvari geinu a phusu chükeshü la n pezie we. A Niepuu a kephoumamia, Niepuu a thachü a chükecü mia puo, tsi tso motayakezhü mia puo, Niepuu no Kalvari geinu n zie pekrukeshü se di, Niepuu a thachü a kephoumako nunu a khrü kemesashücie. Niepuu a khrie a ra chü di n nei kemo chüwayakezha, letsi letso mo di Niepuu kevavuokecü la nu, Niepuu n nei kemo chüwayakezhako nunu no a khrü kemesashü a kelashücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, n mizüu nu kepekrotuo di vorkecü, Niepuu heu nu kepekrotuo di lerkecü, Niepuu no ngumezhie di a bu a sie petie di a chü kerünuo pie n tsü, no a kelakelieu kecü rükra di Niepuu mhodzü nu vorzhie we. A Niepuu a Puo Jihova, n la motuo kecü shie, Niepuu a kevi kekuo puo nunu rei mhodzü nu vorlieketuo a gei tuo mo we. Kekhrie Niepuu no ngumezhie di a rüguoliecie, a yaliecie. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, a kelhou khakesa pie n dzie nu mhodzü nu n tsüshüya we. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, supuonie mesa mezhü tsi di mhodzü nu vorlie vituo mu. N nuou Jisu Khrista geinu ngukemezhie kejo vakelie rübei se di hieko n ki vorlie kevi zo. A Niepuu hieko thachükecümia we, no ngumezhie di hieko kephouma, hieko thachüko nunu hieko kejo vashü. Hieko khrü kemesakelie Jisu zie nunu hieko bu, tsie bavüdo hanu zo shierei Niepuu n mizüu nu, No hieko la chükeshüko rükra di n ze kepekro tuolieketuo ngukemezhie kekhruo se hieko tsüshükelie chücie. Kekhrie Niepuu, no hieko ngumezhieshü motuo liro, hieko thachü mu hieko kelhou khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu a rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Niepuu heu nu dzülu pfükeliemia rübei kepekrolie vi. Tsiki u za chazou kebamia, kehoukhie kebamia, hau nu kepekrolie lho. Mha kekrei puo sa rükra ba kenyü puo liro, liethomiako kerükra tsa hau za vorkecü teiki pie keyiewa mo di, u liethomiako bu menuo pie keyie pie nieko tsüshü liro vituo. Uko pastors, deaconmiako haki share lietuo mo. Süsie puotei vor tsolie tse, puoe pethakelieko ze mhachütuo kie balie. Sidi puo sie uko ki, A kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hau nyi nyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo. Ukepenuopfü kedi nu süu chü vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau cülalie lhoketa la sita. Süsie puo tehieu chüpielie di kethezie khashülie, di sie, Nieko hau pielie di keza krieliecie. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo. Ukepenuopfü kedi vorlie kemochie, cieyawi nu a nieko ze khubezu hau krie salie lhoketa la sishü. Süsie puo niekhrüda chüpielie sidi kethezie khashü, tsiu sü biechielie di khapie uko tsü di sie, Hauha nieko la khakeshü a mou zo. Nieko a rükra tuolieketuo la hau tsücie sishü. Süsütuoi uko mhachükelie sie, puo tehieu rei chüpielie di sie, Tehie hau rei nieko la nu pekrukeshü a zieu la dietsi diekhokelie kesau zo we. Sirei hare, a teshüketuo dzie rei mizhü gei a ze ba zo. Siro Themia Nuou rüli we pedzü perie chütuo di phrapie ketuo kemhie chü zotuo. Derei puo teshüketuo themiau we chülietie. Puo niekhrüda chüpielie di Ukepenuopfü tsheshü biechie uko tsüshü. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, Nuou Jisu Khrista bu Kalvari geinu hieko phusu chü, puo zie pekrupie hieko kephoumako khrükemesashü, sia di rheilashükelieu geinu themia kehoupuorei n pelekelieu kechachie kerhei nguliete. A Niepuu no la vor di hieko zekelie mhodzü teiki, hieko bu no hieko la chükeshü hako rükra tuolie nu, hieko chü kesa pie n tsü n thezie di lhoutuo nu, no Niepuu kerükra he hau chüpie hieko tsüshü. N pezie we, n za bu zapuzayie mu thetse therhu pfükelieu chücie. Tsiedo kepelemiako Niepuu, Jisu Khrista hieko la chükeshü kerükra he hau nu kepekrokecü, no hieko mia puopuo kecü khruohi rüchüshü zo bakelie chücie. Jisu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. ngukeliemiako pielie di kecha chü balie, uko pete kemetha di tsü mu krietuo. u tsolie kemo huo baliro nieko dzie hia shürei vi. Hauha teigei nu keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie, hauha a mo zo. Tehie hauha rei nieko la nu krükepar, a zieu la tetsi diekhokelie thezho kesau zo we, nieko hau krie phrecie, tsü mu krielie rei vite. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, hieko bu Jisu geinu n nuonuo chüketa, hieko bu Jisu geinu ngukemezhie ngukelie, dietsi diekhokelie, Niepuu n kemeti lakeshü, rükra lakeshü hako la n pezie we. Hieko bu Niepuu, hieko thie thie kelhou nu, n siedzemia ketho chü, n die ze nu lhou, n khrüprei nu lhou di, n zapu kevi chü, hieko kevor ra mia va pezie. Hieko ketuo ra Khrista zapu chütuolieketuo, ngukemezhie kekhro kekuo kepele se di hieko tsüshücie. Jisu la kethezie pie n tsüya we, Apuo Jihova. Hieko kelhou khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Uko kenuo kerükatsa se vo di, kinu mia huomia tsüshüketuo ba liro, khor di liethoko dzie nunu pielie vi we. Thela nu uko keze di tsali puo chüla pie Niepuu tshelie nyü, tsali khu 335, tsali khu 335, tsali krüta Niepuu share puotei selietuo. Jisu krus kro nu lhou di sünu thasi zotuo. Jisu a nu kemezhie ki a nu chü peluoya. Thetsü kesi kijü hau nu Jisu a kimhie di kemezhie kecüko nu rei a ya se situoya. Puo krus le pesu voro, puo ngu rhei rhielieya. A sü chü di sie kewau, krus ki zha ngulieya. Puo ngu tsü ki mhatsa kenie, a nu par meya zo. Sünie puo puo a khrie phi tsü, mu puo a suothor tsü. Süla puo krus u khro tseta lielho ta zo. Jisu Khrista zo kemo sie, a kenei jüte. Kijü hau nu rüya kheko, khawa rei a neite. A kemenga sü a la zo, mu a mho sü krus la zo. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou nu u mese chükeshü pete pezie we, siro kepelemiako ler di kekrothokelieko pete pezie, Niepuu keneiu mu Niepuu nuneu bu kepelemia kro donu dikelie chü thienyü. Thela nu uko pete keze di mechü kecha chünyü. Niepuu u rüchükeshü se di Niepuu ki u mezhie melolie mu Niepuu thezielie, kepelemiako huoniehuo la chalie di kehou bu tsikelie chütuoe. Haleluya, zapuzayie thetshe terhu pfüliekeshü kemesa Puo, N pezie we, ba vado kevi hau khapie hieko tsüshü di, hieko bu puorhi kekreikecü nunu n zhapu chükelieko la kethezie pie n tsüshüya. Apuo, hieko bu thie Khrista Jisu la nu, keze di n mhodzü nu vorliekecü, keze di hieko ra chü di n mhodzü nu vorliekecü, kenei khapie hieko tsükeshü hako la hieko kethezie pie n tsüshüya we. Niepuu, hieko mhodzü nu hieko zhapu chükeshüko bu lieliekeshü zhapu chükelie chücie. Hieko zhapuko, hieko kelhou nunu n za bu zayie chükelie chücie, Niepuu. Apuo Jihova, tsiedo hieko, hieko nunyü kekreikecü se di n mhodzü nu ler. Kepelemiako, Niepuu, hieko tsopfü kekreikecü se di n mhodzü nu ler. No hieko rüli rükrayakezha Kepenuopfü, no japie hieko tsüshü di hieko bu n thejau nu hieko nei di n zhapu chütuokelie chücie. U Niepuu Jisu Khrista, mu Ukepenuopfü u Puou, süu sü u khriekeshüu, mu u ngumezhiekeshüu la kechachie thenu keluo, siro u siedze kevi kha ukecüu bu, nie nu thupeluoshü, chü kethepfushü, siro mhatho mhachü, mu diepu dieshü kevi kheko nu nie chü pekuo sashücie. Amen.